Oczywiście, że tak. Powiem tak, może nie jeździ tam wtedy wybitnie, ale ucieszenie budzi nam kiedyś warte więcej niż milion słów. I hop up on his dick and then I blow. Poszło. Poszła, poszła. Poszła. We gon' take that nigga booty when we get in town. Yeah, I'm the fucking man. Ambidextrous, I jack him off with both hands. Got that nigga booty stretching like a rubber band. I need some more of that nut, tell him come again. Go, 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 go. Hey, I grab up on his dick and then I blow. We the throw go game. I don't want that penis, hit that shit. No ale zobacz, skrypty działają, ty. Tak, wiem. Dobra. Oj. Ciekawe, kto jest kurwa na tyle, rozumiesz, odważny, że napierdala, rozumiesz, w serwis. Chuj, jest to ciekawe.